Hola mis gusanitos, hoy aprenderemos los sonidos. Gra, gri, gro, gre, gru, gru, po, grupo, gru, ta, gruta, vi, na, gre, vinagre, gra, sa, grasa, sa, gra, do, sagrado, pe, li, gro, gri, pa, gripa, can, gre, jo, cangrejo, fo, to, gra, fo, fotógrafo, gra, ne, ro, granero, a, gri, cul, tor, agricultor, san, gre, sangre, el, ti, gre, es, un, a, ni, mal, fe, ros. El tigre es un animal feroz. E, se, a, gri, cul, tor, cul, ti, va, tri, go. Ese agricultor cultiva trigo. En, con, tre, un, can, gre, jo, en, la, geu, na. Encontré un cangrejo en la laguna. No olvides darle like y seguirme.